Teapu ngaolan üwangpa me November 24 nyih ngaipu ngaolan üwangpa me Delhi me teman Naga naoya ja, hatüo tawai phei leipu naoya hüke-e phoyangki sheyangki, sheyange, hatüopa ya teman Naga kahtok mepu shenang sheyange jam no i hatüo Delhi Police sheyange Narcotic Control Bureau she minpu team nyi moi sheyange, hatüopa search operation ya-e, hatüo iman-e mongshu teipu suspect ne menge teipu nok te raid mariwante, hatüo 362 crore tamnan jing hüke-e, iman jing tawai hüke-e, tok 100 te 128 kg tengoi she, iman-e, police lan-e iman-e hüke-e phei ne lei-e, hüke-e nok ma ongpu, hatüo tüke phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Ünyu November 24 nyih Assam Rifle hüyange jam no police lan me laiyange, teman North East me hatüo hatpa sha me 100 crore, crore 100 phei nyeipu tamnan jing, hüke-e tawai langshai, hüke-e phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Menyih November 23 nyih Kohima Medical College shong me hatüo jinga phaoyo me kahta wan kengsha tüoyangki sheyangki, hatüowa iman-e identify ne menge, taowa local yang non-local kahta she, üwan sha ngoh jingne üte yok she police lan-e inang, sheyange jam no, hatüo kahta taowa, i feet 5 inch 5 hüke-e tao ngohyang peang she, police lan-e hüke ütokpu hatüo china tamnang. Tenyih November 24 nyih, sokali lan-e pa Hornbill Festival shaji-o ngohnang shinang, sheyange hatüopa Hornbill Festival me, tournament lingyang ngohnang shinang hatüopa me, participants lan hei no VIP lan hei hatüopa me kem oklak shinang, ünepa jam ünyu, hatüopa Hornbills me, kahta mapu peiyange yinpa walan-e, tüome pheiwanpu she yashan yali social media mo ki ngaipu jingne she, hatüo Hornbill management khunge, nük plate ja te, hei wengsheng ja te, column ti japan tok te yeyahlak jingne she, hüke-e, i tamyangki sheyangki, ünyu, mapu kahtalan, Hornbill Festival me sokali ngin wünpu-a, yonge, losyang sokali losyang she wante sokali hatüopa te janpu-a, moanga, crore 6 üpu-a nyit tengoi wünyangki sheyangki, hüyangpoi hatüopa me lap tüopu-a, 107 crore. Hüke lap tüoyangki sheyangki, hatüopa Hornbill Festival organize ne mengpu kaiye hatüo me lap ngohnang ja she, sokali kaiye hüke tampu china tamnang. Ünyu, hatüo Hornbill me jam no, mua 3500 kahta jemlak jingne seating capacity ngohyangki sheyangki, no tenünga 7000 kahta seating capacity, ka 7000 kahta, kahta 2000 tengoi she, peiye, lei oklak jingne she, hüke-e nyoijing yonge lingyang ngohnang shinang, sheyange jam no, yaphaipalan. Hatüo wheelchair me shunge peipu, hatüolan-o, hatüo iman peilak lampu, üno iman ngohlak nyoijing-o ke-a, lingyange ngohnang jao shepu, hatüo china tamnang. Tenyih November 24 nyih, hatüo Nagaland Police Constable Recruitment me, hatüopa jeng me, kahta 33,662 kahta iman min phayange ngohnang shinang, sheyange jam no. November 22 ükümpa nyih ngohpu hatüo sokalilan-e extend ne menge November 26 tengoi she, okpu shinne hatüopa me recruit ne meng oklak jingne she, hatüopa te min pha-e yoi min halak jingne she, hüke-e, nyih ya teipu hatüo china tamnang. Tenyih November 24 nyih Assam jing Chief Minister ipu-a Guwahati me aoshinne park ngohya pei. Hatüo yeshingpulan jingne khoinyainang park sha hüke-e, shote jonge kahta wao welak jingne üno leihu jakaipu shemelam phei noksa lingyang phei nyoijing ja, pisa kihpu pisa hatüo decoration lingyang phei kihpu pisa, hatüopa te entry fees yeyahlak jingne sheyangki, tao te onglak jingne ngin yeyahlak sheyangki, December tarik 1 me peiya, sheyange jam no. hatüopa nyoijing tonglak jingne, pass pa yahlak sheyangki, hüyangpoi, nginpa ükhao jao yephape, hüke-e, Assam me, hatüo park lili me, hüke-e, free me, kem me yonge, laiye, shote jong oklak jao shepu, hatüo Chief Minister pa-e, i tampu china tamnang. Tenyih November 24 nyih, Donald Trump ne ipu-a, Russia hei no Ukraine nyi chingmei ngohlak jingne she, Russia te USA lan-e nyinge tampu kih-e, USA lan-e Ukraine te nyinge tampu üno iye, hatüopa chingmei yahlak jingne she, Ukraine te iye, i tampu ngaolan te Ukraine ne mong te pameipu kih inangki she, ipu ngenang. Hüpoi, America ngao yejai kema Ukraine-o, pong sasa she, hatüopa Ukraine jing Zelensky te Donald Trump-e i tampu ngenang. Tenyih November 24 nyih Israel lan-e Lebanon she minpu nyoijing ja te bomb-e kepyangki sheyangki, missile-e kepyangki sheyangki, hatüo hangne keppu shiwante Hezbollah jing woipa üyongpa, hatüo Hezbollah she phaolan ükhong ngohnang, hatüo Hamas nyoijing me Philistine me ngaipu, hatüopa üyongpa toilak jingne she kepyangki, tüome kahta nyi toiyangki sheyangki sheyange, kahta 12 tokte, yonge menge maiyayangki she ipu, hatüo china tamnang. Teapu ngao halan.